kerina. Jadi kami i bas kepolisian nari nyampaiken man banta kerina si i bas ingan enda. I bas pemilu enda pagi, gunaken hak pilihndu, ula golput. Nah, ras pe gunaken protokol kesehatan. Protokol kesehatan enda lit ia mencuci tangan, satu. Kedua, pakai masker. Ketiga, jaga jarak. Nah, jadi enda me ia kata i bas kami nari, kepolisian Polsek Binanga, sampai kami man banta kerina, gelah gunaken hak pilih kita bas pemilu enda, ula golput. Enda saja yang sampaikan kami man banta kerina, bujur mejuah-juah man banta kerina.